El amor es quizás el ingrediente fundamental de la vida. Nos acompaña desde que nacemos y con suerte hasta que abandonamos este mundo. Es nuestro mayor alimento emocional. Por eso, hoy queremos hablar de él y quién mejor que el grandísimo poeta chileno Pablo Neruda para que nos acompañe con maravillosas frases de amor, para que recapacitemos sobre el amor que revolotea a nuestro alrededor. ¿Quién es Pablo Neruda? Neruda es de esos literatos que acarician nuestra alma con el suave balanceo emocional de sus palabras. Su obsesión por el universo del amor le llevó a escribir grandes obras como 20 poemas de amor y una canción desesperada, y sus 100 sonetos de amor o Si tú me olvidas. También es el autor de poemas tales como Ahora es Cuba, Alturas de Machu Picchu y Los enemigos, entre muchas otras. Pablo Neruda falleció en 1973, tras una vida intensa donde abrazó causas políticas y entre múltiples premios como escritor y poeta obtuvo el Premio Nobel de Literatura. Nos dejó frases de amor, poemas, versos y pensamientos que rebosaban amor y desamor. Podemos decir sin riesgo a equivocarnos que fue uno de los poetas chilenos más influyentes de su época y de la historia. Nos dejó increíbles y estremecedores versos, poemas, frases e ideas llenas de amores y desamores. Otro gran Nobel de las letras, Gabriel García Márquez, dijo de él: Neruda es el más grande poeta del siglo XX en cualquier idioma. Conocer el amor de los que amamos es el fuego que alimenta la vida. Pablo Neruda. Su prosa es única e indiscutible, siendo capaz por sí sola de crear momentos de una intensidad mágica, instantes como el que tienes a continuación. Acerca del amor. El amor es quizás el sentimiento más dulce que podemos disfrutar en nuestra vida. Es ese estado en el que, queramos o no, nuestra realidad cambia, nuestra felicidad sube y vemos la vida con otra intensidad, con otro color. Pero cuando el desamor hace acto de presencia, se puede caer al mayor de nuestros fosos emocionales. Cuando el amor desaparece, esa dulzura se transforma en amargura y desesperación. Amar es ser vulnerable, es abrazar un mundo de extremos donde nada es imparcial. Querer es adentrarse en contradicciones y aceptarlas, y sin embargo, también es vivir con plenitud. En el amor no se busca obtener algo, sino entregar todo nuestro ser. A veces es difícil, ¿verdad? Nunca te quejes de nadie y mira dentro de ti. El amor a veces es el hilo rojo del destino que nos abraza y rodea en todo nuestro ser. Sin amor existir no merecería la pena, no te rindas nunca. Cree en ti, en todo el amor que llevas dentro. A continuación tienes una selección íntima y personal que espero acaricie tu ser tal y como lo hizo conmigo. Las mejores frases de amor de Pablo Neruda. 1. Mariposa de mi sueño. Te pareces a mi alma y te pareces a la palabra melancolía. 2. Amo tus pies porque anduvieron sobre la tierra y sobre el viento y sobre el agua hasta que me encontraron. 3. Es tan corto el amor y tan largo el olvido. 4. Quiero hacer contigo lo que la primavera hace con los cerezos. 5. Podrán cortar todas las flores, pero no podrán detener la primavera. 6. Te amo como se aman ciertas cosas oscuras, en secreto, entre la sombra y el alma. 7. Las lágrimas que no se lloran, ¿esperan en pequeños lagos? ¿O serán ríos invisibles que corren hacia la tristeza? 8. No hagas con el amor lo que hace un niño con su globo, que al tenerlo lo ignora y al perderlo lo llora. 9. Amor, ¿cuántos caminos hasta llegar a un beso? ¿Qué soledad errante hasta tu compañía? 10. En un beso sabrás todo lo que he callado. 11. Algún día en cualquier parte, en cualquier lugar indefectiblemente te encontrarás a ti mismo. Y esa, solo esa, puede ser la más feliz o la más amarga de tus horas. 12. Todo era de los otros y de nadie, hasta que tu belleza y tu pobreza llenaron el otoño de regalos. 13. ¿Por qué se me vendrá todo el amor de golpe cuando me siento triste y te siento lejana? 14. ¿Cuánto te habrá dolido acostumbrarte a mí? 15. Debajo de tu piel vive la luna.
16. Inclinado en las tardes tiro mis tristes redes a tus ojos oceánicos. 17. En ti los ríos cantan y mi alma en ellos huye como tú lo desees y hacia donde tú quieras. 18. El amor nace del recuerdo, vive de la inteligencia y muere por el olvido. 19. No he salido de ti cuando me alejo. 20. Soy el desesperado, la palabra sin ecos, el que lo perdió todo y el que todo lo tuvo. 21. Para mi próximo número necesito que me beses y haré aparecer mágicamente mariposas en tu estómago. 22. ¿Sufre más aquel que espera siempre que aquel que nunca esperó a nadie? 23. Quien descubre el quién soy, descubrirá el quién eres. 24. Queda prohibido no sonreír a los problemas, no luchar por lo que quieres, abandonarlo todo por miedo, no convertir en realidad tus sueños. 25. En tu vida, mis sueños infinitos viven. 26. Conocer el amor de los que amamos es el fuego que alimenta la vida. 27. Me gustas cuando callas porque estás como ausente, y me oyes desde lejos y mi voz no te toca. 28. Si nada nos salva de la muerte, al menos que el amor nos salve de la vida. 29. Para que nada nos separe, que nada nos una. 30. Me gustas cuando callas porque estás como ausente y me oyes desde lejos y mi voz no te toca. Parece que los ojos se te hubieran volado y parece que un beso te cerrara la boca. 31. Me enamoré de la vida, es la única que no me dejará sin antes yo hacerlo. 32. De nadie seré, solo de ti, hasta que mis huesos se hagan cenizas y mi corazón deje de latir. 33. Te amo sin saber cómo, ni cuándo, ni de dónde. Te amo directamente sin problemas ni orgullo. Te amo porque no sé amar de otra manera. La canción desesperada, otras letras acerca del querer. Emerge tu recuerdo de la noche en que estoy. El río anuda al mar su lamento obstinado. Abandonado como los muelles en el alba, es la hora de partir, oh abandonado. Sobre mi corazón llueven frías corolas, oh sentina de escombros, feroz cueva de náufragos. En ti se acumularon las guerras y los vuelos, de ti alzaron las alas los pájaros del canto. Todo te lo tragaste, como la lejanía, como el mar, como el tiempo. Todo en ti fue naufragio. Era la alegre hora del asalto y el beso, la hora del estupor que ardía como un faro. Ansiedad de piloto, furia de buzo ciego, turbia embriaguez de amor, todo en ti fue un naufragio. En la infancia de niebla mi alma alada y herida, descubridor perdido, todo en ti fue un naufragio. Te ceñiste al dolor, te agarraste al deseo, te tumbó la tristeza. Hice retroceder la muralla de sombra, anduve más allá del deseo y del acto. Oh carne, carne mía, mujer que amé y perdí, a ti en esta hora húmeda evoco y hago canto. Como un vaso albergaste la infinita ternura, y el infinito olvido te trizó como un vaso. Era la negra, negra soledad de las islas, y allí, mujer de amor, me acogieron tus brazos. Era la sed y el hambre, y tú fuiste la fruta. Era el duelo y las ruinas, y tú fuiste el milagro. Ah, mujer, no sé cómo pudiste contenerme en la tierra de tu alma y en la cruz de tus brazos. Mi deseo de ti fue el más terrible y corto, el más revuelto y ebrio, el más tirante y ávido. Cementerio de besos, aún hay fuego en tus tumbas, aún los racimos arden picoteados de pájaros. Oh la boca mordida, oh los besados miembros, oh los hambrientos dientes, oh los cuerpos trenzados. Oh la cópula loca de esperanza y esfuerzo en que nos aunamos y nos desesperamos. Y la ternura leve como el agua y la harina, y la palabra apenas comenzada en los labios. Ese fue mi destino y en el viejo mi anhelo, y en el cayó mi anhelo, todo en ti fue un naufragio. Oh sentina de escombros, en ti todo caía. Qué dolor no exprimiste, qué olas no te ahogaron. De tumbo en tumbo aún llameaste y cantaste, de pie como un marino en la proa de un barco.
Aún floreciste en cantos, aún rompiste en corrientes, oh sentina de escombros, pozo abierto y amargo. Pálido buzo ciego, desventurado hondero, descubridor perdido, todo en ti fue un naufragio. Es la hora de partir, la dura y fría hora que la noche sujeta a todo horario. El cinturón ruidoso del mar ciñe la costa, surgen frías estrellas, emigran negros pájaros. Abandonado como los muelles en el alba, solo la sombra trémula se retuerce en mis manos. Más allá de todo, más allá de todo. Es la hora de partir, oh abandonado. Pablo Neruda. ¿Te han gustado estas frases de amor? ¿Has reflexionado? ¿Echas en falta alguna? Cuéntanos. Y recuerda siempre que en el amor no se debe procrastinar nunca. Te deseo una vida llena de mucho amor. Lucha por él. Si te gustó este audio, dale clic en me gusta, compártelo y no olvides suscribirte. Te habla Alejandro Páez. Te envío un fuerte abrazo y nos vemos en un próximo video. Hasta pronto.